I think we should bring up is our education system. Because if we want to stay at par, we have to have the knowledge and the capabilities sa atong mga tao. But the latest study done by Congress, there was a congressional study. By the time students reach K-12, ang ilang performance based on the qualifications nga requirements, only 4 out of 1,000 students are qualified. This is public school sa K-12. So, unsay mahitabo sa next generation? They're saying that mao na siya kay ang ilang fundamentals, ang pagsugod nila grade 3 pa sila, grade 4 dili sakto ang ilang sistema mo nang pag-abot sila sa grade 12, they cannot read, write, comprehension, all that. Only 4 out of 1,000 students are qualified. So the next batch of working class people don't have the basic qualifications anymore. So unsay mahitabo sa atong nasod, no? Gawa sa kanang mga private schools. So that becomes, and then those who go to private schools and get good grades, chances are mangita silang trabaho sa gawa. So that brain drain na sad. So we're gonna have another serious problem in the next 5 to 10 years, getting qualified people to work certain jobs. Pero kana, you touch education. Na ako'y nadunggan, I don't know kung ila ba ning ipadayon, is ibalik, tangtangon na sa tong K-12, katong K-12. 12, yes. No? Ibalik nila sa katong before nga grading level system. So unsa may mawa. Basically 2 years. 2 years ang mawa, di ba? Kaya 2 years so grade na 6, yeah, 4 years high school. So kana unsa may Well, point of view nimo ana? depende man na sa curriculum. Kaya man ang 10 years. Kay kaniya ang atong sistema 10 years. 10 years ra ba gyud? Daghang kung kaila pag human nila 10 years college sila wa may problema. But the curriculum sa 10 years kompleto. So pag abot kag senior after 10 years, you have all the qualifications to go to college, university. And what's happening now is it's a combination also of what I heard was nutrition. Nga mga bata ron kuwang og nutrition mo na hinay ang ilang development. So hinay ilang physical development, mental development, maglisod sila sa atong You mean to say ang ilang learning development hinay. Because they have not enough vitamins, not enough nutrition to be able to have the ability. So with all the new vitamins. But the problem is they have no access. No, we're talking about public schools. So majority of these people have no access. Ay na lang mga dato nga dunay access sa tanang mga vitamins and guidelines and all that. We're talking about the basics. We have that problem, and because of that, pag abot nila sa grade 3, hinay na kayo, 3% na lang ang dunay complete fundamentals, whereas years ago it was 30% and before that was taas. So as time goes by, it diminishes. So by the time you reach grade 12, what na? Okay, what? I mean, if you don't know, for example, the multiplication table, by the time you start getting into algebra and calculus, maglisod yun ka kay ang basic, wa man nimo Right. sabtan. So, saan nimo pag-apply sa next level niya? Sige, magpadayon for the next level. Now, if you shrink it down to 10 years, then the government should have a bigger budget. They should change their curriculum. Niya, kanang ilang budget, ilan ang igasto sa kinahanglan sa mga bata. Ang ilang, well, maybe the teachers or ang program yun mismo. If there's a problem, maybe it's the program. Okay, ang point of contention na sa mga butang na to, mga previous generation like ours, is nganong giusab pa man nga sa una, bisag 10 years lang, okay man ta. Di ba? I mean, we were able to produce, great people, big businessmen nga gikan diha. So, admittedly sad katong it was the second year. My daughter was the second batch nga naigoan ng K-12. K-12.
So, ako, personally, as a parent, to be honest, wag yung ko yung nakitang plus factor. No? It's just, for me, ako sa ding opinion. No? Of course, syempre, ang ubang parents siguro, na sila'y good assessment or better assessment sa plus 2 years para sa ilang mga anak. Pero ako, makaingon jud ko, it's just a waste of time and money. Well, maybe the original thinking was that the 10 years was not enough for people to go straight after 10 years to work. Kay daghang mang dili ka afford mo college. Yes. So mga high school graduate. Okay. So maybe they're planning, I don't have the details, nga ang ilang curriculum, ang last 2 years is to give them enough background so that when they graduate grade 12, diretso silang trabaho. Kaya imbis mag-college pa sila. Kaya kaniadto sa panahon sa akong Okay. inahan, high school graduate naman to sila. Di naman to sila mag-college. Di But naman. ang ilang vocabulary, mura nag-college student. Ang ilang math abilities, mura nag-college student. So there are some schools, I know, sa gawas, na ang ilang 12 years, ang kanang ilang 11 o 12, nanay advanced calculus, mga advanced subjects, ang ilang 11 o 12, pwede na kakamukuha advanced subjects, nga makredit na siya inigsod ni Mus University, nga dili nakakinanlan mo kuhag 4 years university. So, ang katong nakahuman og K-12, ma-exempt na to sila almost 1 year, so mo diretso sila 3 years na lang, mahuman na sila college. Yeah, but that's the outside. thing. Yeah, that's the thing. Because I don't know, kay wala graduate naman akong anak. Ambot lang karon kay murag I think I stand corrected no if I'm wrong. Pero murag wa man siguro ma-credit. Murag wala ma-credit to katong mga minor subjects. O murag pagtungtong niya og college, naagya po tong mga subjects. Mura lang gi-extend lang og 2 years. Yeah, well, so, gi-repeat ra to. Oh, That's why the study shows na those who finish K-12, 0.04%, not even 1%, have the required knowledge and abilities that are required for proper K-12. So there's something wrong with their system. Mao na. Something wrong with their system. So mas may tingali na 10 na lang. Diba? And then after 10, imbis nga mo sold ka college, kaya ang 4 years sa college, most of that is general education to give you a rounded. Yeah. Mag-focus na sila like TESTA programs. Okay, sa una, during our time, na naman itong mga vocational, di ba? Itong mga vocational courses, na naman to. But we went to private schools. Yeah. Kana lang sa noon. Dahil na mga private school na typing sa una. Yeah. When was the last time na nigamit mo og script sa pagsuwat? When you write notes now and messages, imong i-type out ang letters or mag-script ka? Wala ako, nakabantay ko, ni so good ko, I think second year high school, nga kana, ang ako sinuwatan, all caps. All caps. Monay. All caps ako sinuwatan. Dili na ka ng script, you mean to Wala say na. pinakatay, di ba? Oh, Pinakatay, di ba? Oh. Wala na. Nawala na ang Oh. pinakatay. Oh, Yeah, sa una, wala na. maghimo kag report, pinakatay tanan. Mas dali na siya. Kaya mas kusog ka musuwatan na kay ug mo form pa ka, mas hinay. Yeah. Nga typing sad. Karon mag-type thumb na lay gamit. di ba? Yes. One finger na lay gamit. Kani adto dili pa ka mo tanaw. Touch type pa. Touch type nga usa ka tuig. Yeah. So, ang older generation, kamao sila mo type, so mo kopya ka. So, mo basa lang kanya, mo diretso ka type. Yes. But karon di naman kinahanglan. Kaya ang cellphone na may voice. Ay, voice gani. Dili na. You don't even have to type You anymore. don't even have to type. Bislito na nimo ang katong microphone niya. Mo dictate ka. Business daddy sa una. Siya, when you write down, okay. He said, aren't you writing it down? I said, Dad, na. Recorded na tanan. Record ka na. Auto-record. Siya, oh, okay. So, kaning advancements sa technology, as far as education is concerned, kay naaman ta karon, we touch sa Yes, but educational system. our Nakatabang students ba ni? cannot afford. Ha? Our students cannot afford. The public school students cannot afford technology. But the moment they get a chance to get technology, they use it, but they were not taught how to use it. No? So, Ingana bisag- pa bagyapon kadaghan. Means kay
bisan siguro ang mga public schools karon di mo sila igtan-aw niyo na may mga cellphone siguro ang Nga rin bata sa syudad. Ha? Nga rin Oh sa yeah, syudad. yeah. Sa You go to syudad, the yeah. province, wala, gyapon. No? So, our education system, our public education system is nationwide. So they don't adapt. They don't teach you how to use the internet. They don't teach you how to use AI. They're very limited as far as unsay equipment kay hatag nila. Pero don't you think this is also a threat? Memes, Yes. kanang gitawag na tong advancement of technology. Yes, it's a threat, but it's a reality. Kaya we have- magsalig na ba, no? Sobra naka-dependent ang mga tao Well, sa kaning gitawag na tong advancement of technology. yes. Na kung mawa ni, Well, wala sila kibawon silang yeah, buhaton. example. Posporo. Lighter. Posporo. Ug wa kay posporo, wa kay lighter. Unsaon nimo pagsugod, Yeah. pagsunog, paghimo og kayo. Oh. Just for bisag sugnod ang imong gamiton. Do you know nga itong Boy Scout pamig, itudloan man mi. Nakabot pa ko na. Yes, kabot pa ka na. It's either katong i-rub ni mo ana or katong duha ka kahoy stick anaon. Oh, pero lisod Or na bato. nay. Katong bato. Dunay, pero napay Oh. mas dali ana using science. There are ways to Katong magnifying glass. Well, magnifying glass Katong magnifying glass o katong dahon, di ba? Dunay kanang ukuha kag kanang luthang. Oh, lutang. O luthang, Ah. di ba? Kawayan, ya. Pero isira ang Tumoy. tumoy. Okay. Unya mubo siya, ya. Doon na kay katong sa pikas, ya. Imo na siyang himuon og more plastiko or unsa ba, aron sealed na siya. Aha. Ya, magbutang ka gapa sa sod, imo na siya kalitan. High pressure will ignite inside. Murag diesel. Mo spark. Murag sakyanan mo dili mo siga gyud tungod sa kainit. Okay. High pressure. That's the easiest. Kay daghan man tag kawayan. So makahimo tag ug dunay kanang world apocalypse niya mawa ng technology, makahimo kitay mamaligya ng lutan. Kana wa ko kabot na pero awa ko kaagi ana pero kadto lagi. I'm proud to say nga kanang nakapasar jud ko no sa katong I mean not all nga nakapasiga gyud. Kay dugay man to. Kung wa kay pasensya to, dugay-dugay gyud to. Well, Kay painiton man imong maayo ang kahoy. yeah. You have to put pressure. Oh. Pressure. Pero kini ang lutang pinakadali. Kay kausa naman. Ana, siga naman. Yeah, so mao lagi na. Mao nang akong Well, that's why technology, we adapt. And the problem is, sobra na takaanad sa technology, malimtan na nato ang basics. basics. Mao na. Kaya sa una, navigation, compass. Kompas. Kuha pa tong Ambot compass. lang kaning mga bagong bata karon bagang tubo kung kay bawa pa ba mo gamit og kompas. Karon GPS na. Ha? GPS. Magsalig Ang naman cellphone lang, magsalig naman GPS. maps, Oh. Waze, unsa pa na ang mga apps diha. Sa una, palit pa kong map. Dasa sakyanan. Ako, Bilihon mo gyapon. yung basahon. Plano. Pag katong nag-review ko sa Manila, I went to Manila from Cebu. Siyempre, hindi man ta maswito sa ilahang mga kuha ito. Baon ako ato katong ilang libro nga mapa. Ins and outs of Metro Manila. Inumdum ko. Mo to'y title yun sa kuhan. So, if you go to Manila, first of all, you buy this. Maura gito ako ang tanaw. Karon, Waze na gyud. Mugamit tayo sila Waze or Google. Karon ditso So, na. So, wala, maana ta sa technology. Kung doon na apocalypse, wala. Mahurot mga tao. Kaya wa sila kalibutan. Unsa buhaton. Mao nang common di man ingon lalisan na mo sa akong anak. It's more on I keep on telling her nga she should learn this kanang gitawag na tog basic lagi. Siyempre kanay lagi mga bagong tubo. Dad, why would I nganong maglisod-lisod pa man ko? Na may sayon. Oh. Diretso na. Ikaw niyang mawa na. Yung bagyo. Mawa ang internet. Mawa ang kurente. Mao na White kanang tubig. kabantay ka ng mga bagong tubo karon nga mag-burn out lang murag mabuang. Oh. I mean kung mawa ang internet day, bahala mag-burn out as long as nana sila internet, okay ra na sila. Oh. Pero mawa ang internet, awa Well, na. ilis na tag satellite, bisag brownout na gyapon basta ma-charge ang imong cellphone. Mao na diharon. Ang problema diha pila na lang ka oras antud mawa ilang signal or palit silang solar panel or mag-charge sila. So you have to know basic electronics or makahimo kag charger. Kay most people siguro mangutana nga ano naabot naman na sila sa advancement of technology.
di gina nimo pwede i-disregard kanang gitawag na to advancement of technology nga i-relate yun na to always all the time diri sa education lagi kay mao lagi na ang akong ikuyawan na gyud memes mo abot ang time nga wa na gyud ang basic zero, no, ang basic knowledge sa mga bagong tubo zero, like as you said, how to create a fire without using a match or a lighter or a torch or whatever. Well, na yung mga tao nga they always do the basics and then they teach the next generation. So there will be a few. So kana lang siguro. Mag-reset ang kalibutan. Mao na reset. So sa una, remember the very first movie Terminator? Di ba? Arnold Schwarzenegger, kontrabida pa to siya sa part 1. Kay pag part 2, nahimo naman to siyang bida. Di ba? So, while watching it before, makaingon kita, so much far-fetched na kining salidaha. Grabihan naman sa robot. Robot na mo command sa mga human beings. Pero, karon ba means atong tan-aw na? Padong na to diha. Atong tan-aw. Imagine, kaning pagbunga lang, pag-born aning AI, kaning gitawag na tog AI, wag yung gilaing unang nahuna-hunaan. That Terminator movie. Well, kanang Terminator movie, ang nagsuwat ana, naghuna-huna na siya nga, padung nagyud ta sa AI. That was decades ago. Well, ang ilang prediction, hapit na nga ang SI, sila, ang super intelligence, mo'y maghimo sa program sa next super intelligence. Okay, and the next, so dili na tao. Computer na. Medyo, well, you have, gitawag na siya ka ng destructive technology. Ang sa'yo pasabot sa destructive technology, yun ay bagong technology nga moabot, nga mawa na tong old technology. Sama sa film. Paggawa sa digital, mo to'y destructive. Wa na mo gamit ang film. Naagyapon katong mga nostalgic, pero 99% digital na. Yes. Ang katong mga beeper, inumdum ka sa beeper. Pagers. Paggawa sa cellphone, Huwag tangsad. Cellphone, text ra na. Karon kay ang dili na ni cellular phone pero kuan ni siya appliance kay dili kay cellphone lang na text messaging na internet na camera Entertainment is there, so tanan. So unsay nawa daghan ang nawa mga systems kaniadto mo nang mga company kaniadto nga nasikat sa ilang cellphone nawa like Nokia because Samsung and Apple, the leaders in the technology, nagpagawa sila touchscreen. But they were not the first. Kaya numdum ko sa una, ang primero yung touchscreen nga akong nakita, Alcatel man to. Alcatel. Black and white pa, 1990s. Touchscreen TV? Cellphone. Cellphone. Lagi na, our topic basically is, business, economy, and then education. Okay, para magod, these are all related because, again, with the coming in of these new technologies, no? Kanatanan, AI, whatever, kanatanan. Affected yun itanan. Diba? All the businesses will be affected by it. Like, kining atong mga BPO, magproblema na sila o kanang ilang trabaho mabuhat na sa AI. Exactly. So, what people should do, and it's happening, I know some people who are already studying AI here in Cebu. Kaya kibaw na sila nga mawaan ang trabaho sa mga sa katong wa mo adapt sa bagong technology. Maghimo kag program ron. Before, if you don't know how to make a program, wag you kay kalibutan. Karon, diretso na sa AI. Ang akong architect, ipahimo na ako rendering sa among project. Siya, it will take me a week. Isod na ako sa AI. Seconds. 1 minute. Well, 1 minute, hinay kong type. Pero pag human gawas, sakto na. So, gipadana na ako, gi-submit na ako. So, ito si AI done. Ang mga software, ang AI, makahimo sa software, ihatag lang nimo unsay kinahanglan ang mga parameters sa imong program, siya na mo himo code. And I know people now are using it here. The problem is how quickly we can teach everybody. In fact, they should teach it in school. Some schools are already teaching it. Some I receive kanang mga commercials or ads
sa Facebook offering introduction to artificial intelligence. Yung ibasa na ko, tanan ko, well, I guess it's not for me. It's really for somebody who's technical nga, iyag yun ang trabaho. But we have to be aware of it, and we have to start learning to use it. Yeah, because ako, personally, I'm tempted, no? I'm so close of enrolling myself na magkaroon ka ng mga pop-up emails na ba? Learn AI in 15 days. Yeah, but many of those are also fake. So you have to be careful. Okay. Kay mauligi anak ko yung kung nga, mag-enroll ba ka ko, no? Kay mauligi kaning ato ang connotation ba nga, di taganahan mabiyaan sa panahon. Di ba? So, Pag-download lang sa mga popular nga AI, o niya, testing lang. Pasuway lang. O, kaya ba niya? O, can you write me a document, legal document? Then you have the lawyer review. Until such time nga, ma-master na nimo pagsuwat na, ipa-review lang sa lawyer, pero kaya naman sa AI. yeah, kay, di ba, a very common AI app right now, or do you call it an app? Kanang ChatGPT, if we may say it on air, no? So, I thought kanang ChatGPT, maura gyud na siya. Daghan pag yun kaayo. There are so many nga, let's say for example, na ang ChatGPT is purely text man na. No. Dili ba? No, you can do movies, film. I thought ang ChatGPT is only most text people, lang. kadaghanan sa mga tao mo, gamit sila ChatGPT, nga mura lang Google. Na-Google mo. Oo, naipangutana, mutubag, yeah. So there's more to that? No, you tell ChatGPT, I want you to design for me a floor plan for a building that's 3 stories, nga hatag nimo conditions, nga ang mga kwarto, yung nani. Iyan ang himuon ang map, ang plans. No, that I don't know. And then after that, you tell, okay, I want you to give me a 3D rendition of what the house will look like. Mubuhat sa siya. Mubuhat siya. Na usahay na nagyapoy sa'yo. So you have to catch the error and then i-adjust na nimo. You say, correct this, correct that. Kaya dili pa perfect ang ilang system. Padung na. So the more they learn, the more they will know. Oh, so moabot gyud ang panahon na ma-perfect ra gyapon na nila. Yeah, design me a program or design me a web page. Siya na mo himo sa web page. Wow. And here I am thinking, ang kanang app, or we call it app or software? Sa may tawag mo na app, right? Application. I really thought for typing na gyud. No. In fact, you can even test. You test what the capability is. You say, can you, whatever you want. Last week or 2 weeks ago, birthday sa akong tita. So, maguwang ni Daddy, tita ni. 90th birthday. So, nangita kong picture ni Daddy, Tito Sani, ug siya. Last picture nila nga, buhi pa si Tito Sani ug si Daddy. Akong gi-post, gisod ako sa ChatGPT niya. Ako siyang paghimo o murag painting na ang style, murag ka ng famous artist. So, gipagawas yun. Nigawas ang painting niya. Akong gi-print og photo paper niya. Gi-frame na ako mo, akong gihatag niya. Maybe you have to teach me that. Grabe, grabe, I have to admit, ako grabe jugo ka old school. You can even ask, chemistry, how do I, combine these different chemicals to make this particular chemical? Yeah, mugawas ta ng chemical, unsay pag-add, pila ka, unsay volume nga i-add, tanan. It can do a lot. Wow. Now, there are still errors every so often. Kay doon ako gipa-drawing og floor plan na limta ng banyo. So, you add a bathroom. So, butangan niya. Or 2 floors niya, way hagdanan. So, put a stairs. Pero unsa man na, Mims, while kani siya nga app, nag-absorb sa kanang mga corrections nga gipanghatag sa mga tao, they're also learning at the same time? Learning. Yes. So, meaning, kanang imo, let's say, nalimtan ang banyo. So, the next time around, nanagin na yung banyo. Nanay banyo. Mao na delikado diha. Mao na delikado diha. No? Ma-substitutan gid ang mga tao ug kaning gitawag natong mga artificial Nabinag ka lang, intelligence. simple lang. Mutawag ka, let's say, booking a ticket. Can you book me a ticket from Cebu to Manila on this date? On this time, what's available? Mugawas na siya. Maka-search na siya. So, well, the following airlines have this unsay accessible online. Kung doon ay webpage ang mga
airlines, maka-access sila, kuha nilang information, pwede na siya mahatag nimo. You can tell ChatGPT to design you a vacation trip, what are the flight schedules, what's the cheapest. Musuod na siya sa ubang mga software, kuha na niya. Pero ang imong estimate, imong own projection, how many decades from now nga makaingon tag it will kanang murag alarm the employment rate, no, sa humankind? Kay as of now, as we speak, syempre daghan problema sa unemployment because the traditional, no, lack of kanang opportunities, no. So syempre ang atong solution lang ana is mao lagi na with such political will, create business, create jobs para ang spending power sa usa ka lugar mulambo. Now, with this, kay para masagot nako, sometimes it's useless to cry now wherein wa pa mga kay kaabot pa bataan ng mga panahon na. But my question is this. Angay na tong problemahon or angay tang ma-concern, but murag di naman siguro ta maabdan ang panahon na memes. I mean, how many decades pa na siguro? No, within the next 5 years. Next 5 years. Kanang super intelligence nga magisulti. Yeah. Within the next 5 years, ang ilang prediction mo nang daghan yung mga tao nga hadlok sila nga mulabaw ng intelligence sa artificial intelligence mulabaw na. So within the next 5 years, there will be artificial intelligence that can already do certain jobs. Wow. So we have to adapt and we have to una-unaon na nato, planohon na nato, unsaon nato paggamit sa AI nga makatabang siya nato. Not just sa our jobs, it's whether it's negotiable. Like I'm sure many younger generation now who will learn to use AI will be able to start their businesses and become billionaires using AI. It's such a short time. Just like pagsugod sa internet. Pila ka bug taon na himog bilyonaryo sa internet. Yeah.